Dvni talúngshìlv́m gvray mòngkà Màkó lèga 3 tut 22 ciq kèní 30 ciq hø. Yerusalem kèní di daqì we dvrá svrarì nø ang nø Beelzebu dvchøp rvtnø cv́ng koqkv́m pè nònggøp kèní cv́ngrì luò we íe wae. Wervt Yesuí werì svng gòò dvngí kàshvbúng kèní angí angmaq svng yadø a lòe. Satan svng nø Sataní kadø wa lú sháòe ma. Móngdàn tiqlùng nø angmaq nø angmaq vpòke nìnø wemóng nø døngv́ng mvlúnshì. Tiqchø̀m vsvng gø angmaq nø angmaq vpòke nìnø wechø̀m gø døngv́ng mvlúnshì. Wedø tiqdvchá Satan gø angní ang vtushì sórí vpòke nìnø ang gø døngv́ng mvlún nò. Shvrē pè svng vzv̀ng màdúngshaq ang chø̀m svng gùng nø kagǿí gø ang jvrèrì tøllv́m nø mvngutshì. Shvrē pè svng dúngdv́ng í wa ang chø̀m dvrè tøllv́m lúnshìe. Ngàí namaq svng v̄la nìni vsvngí vléò we mvrà nvng gvray kaq shø̀m mvtv́n we mvrà shvngbe nø chutna lúnshìe. Iwe shànshér pvlàcè svng shø̀mò gǿ svng nø kagǿí gvnìgø chutna mvlúnshì. Wegǿ nø dvcì lvpat mvrà zìwvt vrìe a lòe. Angí angmaq svng yadø v̄lò we nø ang nø màmvng vsvng dvchutna mè a lò rvt íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.